Hello, hello, mommy. Good afternoon, mommy. Mommy, I no dey fine. I no dey fine at all. Mommy, shebi as I wan comot for village, you say make I kneel down, make you pray for me. Say if I comot, say I go blow. I go get money pass my mates. Mommy, na this year make 15 years wey I dey Abuja, I still dey sleep for under bridge. Mommy, your prayer no work. Jesus! Your prayer no work for me at all, mommy. You stupid. Mommy, you sure say you no dey cheat on my father so? Jesus! Jesus! Ma? Ma, I no hear, ma. You say wetin? Na me no get better head. Ah, mommy. Hello? Sorry o. May God not have mercy.